Hi guys, nthawi ndikachisiru ndipo ukapanda kuigwirisa bwino ntchito nthawi umapezeka nokuti mapeto ake umathokoza kubalika ngati mbale amene ali kumbuyoyo. Komano nthawi yomwe ukapanda kuigwirisa ntchito moyenera ndikutanthauza kuti umazakhonza kukhala munthu wina wake amene anthu amaza kuvula ulemu amene ankakupasa. So musiku wa lero tofuna tikupasireni nkhani yokhuza ndi mmene Danlu akugwera ma followers. Hi guys, pa sama vita ndipo lero tabwera ndi kaswiri uyu Danlu ni mmene akugwera ma followers pa Facebook. Ndipo tikha tikupasirani ndondomoke ndandanda wini menezi kutani zikukhalira. Komano tisanapitirize bwanji ndikukukumbusirani kuti nthawi indikachisiru video imene ili ku background ndi ya Danlu fani imene anayimba. Na tene tingoimva mmene anayilankhulira mu nthawi. Now potengera ndi mmene wayankhulira nyimbo iyi kuyankhula kuti mwene wakeyo chakwera anayankhula mawu kuti in 2 years chilichonse chimene ndingapange chizakha kuti nochasinthidwa ngati ndizalephera kugwira ntchito bwino ndiye kuti I will resign. Now the same Danlu fani mzaka ziwiri zapitazo ankakhulupirira ndithu kuti chakwera akweneka kutula pasi udindo chifukwa wakanika ntchito, wakanika kuchita deliver, wakanika kutumikira amalawi, wakanika kukhala Malawi amene ndiusunga mawu ake. Now the same Danlu fani kwapezekano kuti wapita akakwera MCP akuti boma ndilomweri sakuchoka chakwera. Izi zizachitika mu shortest period of time. Now funso limwina ndikumakhalapo ndikakuti iyi nyimbo iyi anali a DPP amene anamutuma kuti ayankhule kuti tulwane pansi udindo. Chimene ndingakupemphende kuti musachoke chifukwa ma followers a Danlu fani akusika kwambiri pa highest speed and ndikuuzani chifukwa chani achinyamata mbiri akumusika Danlu fani 10 tipiti. Okay apapa mayankhula mavuto amene anthu ambiri amakumana nawo. Apapa mayankhula zinthu zokhoma zimene anthu ambiri amakumana nazo. Apapa amayankhula zinthu zimene anthu ambiri amakhalano akulira. Tinapanga video mbuyomo po nkhani yokhuza ndi ma followers amene Danlu fani anali nawo. Tinapanga video imene japanali pa 21 July mchaka cha 2024. Ma followers a Danlu anali ngati 394. Ma followers a Danlu anali 394. And anachita grow mpaka na anafika pa 21 mwezi wa 9 mchaka cha 2024 pa 21 September ma followers ake a Danlu fani anakwera kuchoka pa 394,000 kufika pa 425,000. That means kuti anaonjezera ndi ma followers opitirira 30 like opitirira 35,000 amene anamuchita follow muka period kochepesisa kwambiri kuchokera mu July kufika mu September. Mina mezi yochepa kwambiri anapeza ma followers ochuluka potenga ndi chilengero cha Malawi imene anthu amachitira follow pa page yake munthu. Now Danlu fani the same guy kwapezekano kuti in a shortest period of time atangotulusa nyimbo yake kwapezekano kuti zinthu zambiri zamuonekera, kwapezekano kuti zinthu zambiri sizinamukhalire ngati mene zinamukhalira. Now ndifuna tikusakireni nyimbo imene yapangisa cheni chonsechi kuti chiyambe kuchitika. Ndifuna tikusakireni nyimbo imene yapangisa kuti zinthu zonsezi zipezeke nokuti zalephereka, zinthu zonsezi zipezeke nokuti zagwa. Okay, aliyense akhonza kuyankhula zinthu zosiyana-siyana, aliyense akhonza kuyankhula no zinthu zambiri. But nyimbo iyi ndi imene Danlu fani anabwera nawo pambalambanda ndikuyankhula nokuti wachita feature Lazarus Chakwera kuti apa. Now okay fine, nkhani yokhuza ndi feature ndi nkhani yokhuza ndi Danlu fani si zinthu zachilendo. Tikhonza kukumbukira amene ankati mbuyo mwakhalamo kuimba nyimbo imene amati featuring APM nkhani kuti APM munankhala speech yake. Iso akutiso wachita waimba ndi Chakwera fa kuti muli speech ya Chakwera not like kuti Chakwera anapita ku studio kuimba pakondesa ndikuchita deliver speech yake. But chimene ndimafuna kuyankhula ndi chonko kuna kuti Danlu fani ndi achinyamata panopa ali pa nkoke. Now tatipase mafigure jaso kawiri kuti mwina wake kuchoka pa 325 achinyamata akuthothoka motani pa page ya Danlu fani. Danlu fani chaka chomwe chino pa 21 July 2024 ma followers anali pa 394,000.
then titawerengera uchoka pene uzafika pa 21 mwezi wa omono wa August 2024 anali chaka chomwe chino ma followers anali pa 425,000 koma after releasing nyimbo itango yonera mapompano iyi after 2 days ma followers anakagwira pa 419,000 ndipo tili pomwepo lero pa 24 ma followers ali pa 416,000 tili pomwepo tikuwerengerabe unozo ti ma followers ali pa 416,000 amayamba akusika pa a minute ina iliyonse ndipo pa nthawi ya 14 minutes to 11 ma followers anakagwira pa 50 ma followers anakagwira pa 415,000 tili pomwepo isanakwana 11 o'clock ma followers isanakwana 11 o'clock imene ili 5 minutes to 11 414,000 now kuti muinvestise nkhani ndilonkho kuno kuti Dan Lufani akuluza ma followers almost ma followers okwana 1,000 every minute. That means kuti anthu okwana 100 akuchita live channel chake in less than 6 minutes. Guys, tente yankhweni chilungamo, this is a disaster. Anthu okwana 100 amene akutuluka channel chake within 6 minutes. That means kuti pa a minute ina iliyonse, at least pa a minute ina iliyonse, guys, anthu ochuluka akuluza, anthu ochuluka akutuluka channel cha anthu ochuluka akuchoka ku page ya Dan Lufani. Do you think kuti kukhonza kukhala ichi chikhonza kukhala chiyambi chakutha kwa Dan Lufani? Sindikudziwa ngati mungakhulupirire motero. Komano okay, chimozi mwa zinthu zimene ndimafuna ndile yankhulapo ndi chinthu zimene anayankhula zokhuza ndi munyimbo iyi. Malawi asakapita chikomo cha ndendele, Malawi asakakutalika wachitukuko, tini tuziba mutitika fotele pita kutitima nge Malawi, nthawi zambiri timakhoza kukhala anthu amene tikhonza kuyiwala pakamwa pathu ndipoja sanchire kumano. Still more please guys, tiyeni tikhale loyal kwa anthu amene tikuwatumikira, tiyeni tikhale loyal kwa anthu amene tikuwamenyera nkhondo, tiyeni tikhale loyal kwa anthu amene akuyesera ndithu kuchita china chilichonse chothekera kuti apeze chakudya chawo cha siku ndi siku. Of course chilichonse tingamangomblame boma, komano ngati munthu afikapo yamikira boma kuti boma limene komano ngati munthu afikapo chita blame boma kuti boma limene lalephera, the same person akutembenuka ndi kumabwera kuti boma ndi limwelo, boma limene lisili kuchoka. Mwina ifa kuti apasidwa ndalama mwinadi mano amene organizera swazibale yake even ife tomwe. Of course you have drama, koma what about us? Now pali zinthu zambiri zimene zimayenda moyo wa munthu wa siku ndi siku. Zina ndizokuti sizingatikhuze, zina zokuti zikuyeneka kutikhuza chifukwa they matter. Zinthu zikuyeneka zitikhuze ndithu chifukwa chokuti zili mdziko lathu, zinthu zikuyeneka zitikhuze ndithu chifukwa kuti amene akupanga ndi wachinyamata, zinthu zikuyeneka zitikhuze ndithu chifukwa amene akusogolera, amene ali pa forefront, amene akuyimba nyimbo zoti anthu azikadikula kumadansiwo ndi mmodzi mwa anthu amene katono kumenyera ufulu. Sindu anthu azana kuti MCP si kumenyera ufulu amali, sindu anthu azana kuti MCP ndi chipani choyipa, sindu anthu azana kuti MCP komano kutuluka kwa chinyamata ambiri pa Facebook ndi chinthu ndimbona patadira kuti chinthu chinake sichili bwino makamaka pa zisankho zimene Dan Lufani wachita. Dzina langa ndine Sam Mavita ndipo msiku alero ndi zanga Kingston Jambo. Kufikira musiku lina imeneso, kufikira mu nthawi ina imeneso ndipo nye video ina yofana ndiyo moyo kapena video ina ndi inzake. Mwina tikuchitapo comment so pa zinthu zosiyana chimene ngakupemphe ndichonko kuna kuti mutangochita join squad imene imalandira ma notifications. Mmaziwa kuti anzano akakhala kuti ali offline amalandira ma notification, phone yawo imabweresera kuti tachita upload video ya nyuwani. Ngati niwe zimene zonse mukudziwa tangangana ni pasipo muonesese kuti bell wanu wachidwa turn on. Olo else ngati simunachita turn on tangochita ni subscribe and then mukagwire kabelo kamalira. So simple and straightforward. It's Sam Mavita, it has been Sam Mavita. Could you just subscribe? Be peace. You know already.